Ткъа Къуръанах дерг аьлча, Къуръанна иза галдаьккхина дац, я и даккхалур долуш а дац. Цуьнан тоьшалла АллахӀа боху Къуръан чохь: «إنا نحن نزلنا الذكر», и Къуръан оха доссийна ду, «وإنا له لحافظون», оха лардийр а ду. АллахӀа шена тӀелаьцна Къуръан лардар. Иза ахь сагатдан оьшуш хӀума дац, иза цхьанхьа дагадахь, вукхахьа тӀе когаш беттахь, вукхахьа сийсаздаккха гӀертахь, и Къуръан цхьаьна беш, Къуръан сураташ юкъа догӀу шаьш бохуш, и белхаш, и боьха белхаш леладахь, кхечара Къуръан юкъахь цхьацца и галдаккха хӀуманаш леладо шаьш бохуш, агӀонаш лелаяхь, кхечара Къуръан юкъара цхьацца сураташ дӀадогӀуш хӀуманаш леладахь, дӀадоьдий церан цхьанний аьлча, цхьанний дахана-м дац. ХӀокху 1400 шар юкъахь, цхьанний замангахь, цхьана замангахь, цхьа де деана дац, Къуръан галдаьккхина, цу хьокъехь адам дуьнен чохь хьере а хилла, цхьа де, 1400 шар юкъахь деана дац. Я кхидӀа къематде даллалц, кхин 1400 миллион шо хилахь а, догӀур а дац иштта де. ХӀунда аьлча АллахӀа бохуш ду иза, иза оха доссийна ду, оха лардийр а ду. Иза АллахӀа шена тӀелаьцна и лардар. Цундела и цхьаьнгге галдаккхалур долуш дац. Иза ас тӀехь чекхдаьлла ду. Ткъа и галдаккхалур дац бохучух цхьаберш нийса ца кхетачу меттига нисло, муха нисло аьлча, Къуръан чохь гӀалат дожа йиш яц. Я яздина вай лелош долу Къуръан чохь гӀалат нисдала йиш яц аьлла, иштта цу кепара кхета, Къуръан галдаккхалур дац бохучух. И бохург дац, Къуръан галдаккхалур дац бохург. ГӀалат нисдала йиш ю Къуръан чохь аьлча, йиш ю дера. Им цхьана наха яздеш, цхьана наха кехате доккхуш, зорбане доккхуш, болх ма бай цу тӀехь беш. ТӀаккха адам галдала йиш ю-кх. Муха кепара гӀалат дала йиш ю, юкъара аят дала йиш ю, дош дала йиш ю, я цхьаъ сов дала йиш ю, я цхьаъ оьшуш хила йиш ю, и болх хила йиш ю, и бохург дац аято дуьйцург. Къуръан галдаккхалур дац бохург ду. ХӀокхахь цхьана Къуръан чохь гӀалат нисдаларх Къуръан ма дац галдаьккхинарг. Къуръан дуьнен чохь Къуръан, цхьа Къуръан долуш ма ду. ХӀара даьлла долу гӀалатло дукха сиха гучу ма долу нахана. И гуча а долий, хӀан-хӀа, хӀокхахь ши Къуръан ду, хӀокху Къуръан чохь иштта ду, вукху Къуръан чохь иштта ду бохуш цхьана меттехь къовсам гиний хьуна, я цкъа а гур а бац хьуна. Иштта хьал хуттур дац цу Къуръан хьокъехь бохург ду, и Къуръан галдер дац, я галдаккхалур дац бохуш дерг. ХӀокхахь, масала, хьан махкахь лелош цхьа Къуръан ду, долу ден махкахь лелош долу кхин Къуръан ду, цу хьайчунна тӀехь цхьа дош ду, и дош вукхунна тӀехь дац, масала, я цхьа аят ду вукхунна тӀехь дац, я цхьа сурат ду вукхунна тӀехь дац. ТӀаккха ахь хӀара нийса ду бах, вукхо шениг нийса ду бах, тӀаккха хӀара шиъ я цхьана Къуръан чохь иштта ду, вукху Къуръан чохь иштта ду бохуш, я хӀокху шиннах нийса муьлхарг ду те бохуш, я иштта ши Къуръан ду бохуш, цу тайпаш долуш долу хьал дуьнен чохь иштта хьал хуттур дац, и хьал хир дац. Амма цхьаммо шен лааман дахь цу чохь гӀалат далур ду, ца хууш а гӀалат цу чохь нисдала йиш ю, тӀаккха иштта цу тайпа долу хӀуманаш хила йиш ю, эга йиш ю. Делахь Къуръан дуй, дина Къуръан, иза галдаккхалур дац. Къуръан иза дохалур дац. А вуьшта-м, белхаш-м хӀинца а бан ма бу беш. Къуръан чуьра, Къуръан чохь, Къуръанах тера сурат яздинчун конкурс еш, керста наха. Конкурс еш, тӀаккха и Къуръан ма-дешшара мукъамехь уьш дӀа а доьшуш, цунах кхеташ воцчунна и доьшуш дерг, и боккъал Къуръан ду дац, иза хуур доцуш, и къасто хуур доцуш, уьш кечйина видеош чуехкина интернет чохь иштта видеош йолуш, белхаш ма ду керстанеха дуккха деш а, дина а. Амма и цара беш болчу цу белхашах бусулба нахана юкъахь цхьана меттахь, цхьана дийнахь, цхьана сохьтана къовсам я цхьана сохьтана цакхетам хӀоттийна хезний хьуна? Цу Къуръан хьокъехь ванах, хӀокхахь иштта сурат ма ду, хӀокхахь вуьшта сурат ду, ма хӀокху Къуръан чохь иштта ма ду, вукхахь вуьшта ма ду, аьлла, и хӀума иштта дерг цкъа а хезар дац хьуна. И ду, и Къуръан галдер дац, я галдаккхарх и Къуръан лардина ду бохучух лууш дерг и ду, хьан керахь долуш долу зорбане даьккхинчохь гӀалатло хир яц бохург дац иза. И вай билгал хӀунда доккху, иштта цхьацца меттиг нисъеллачу хенахь нахана чӀогӀа цхьа тамашийна хетта йолу меттиг ю иза. Иштта Къуръан чохь гӀалат долуш меттиг нисъелча, ва АллахӀа Къуръан лардийр ду аьлла дацара гӀалат даларх аьлла, цу тӀера хӀинца кхоллуш йолу шеко мича тӀе кхоллало, цу Къуръан аят хьокъехь кхоллало-кх шеко. АллахӀа лардийр ду ма бахара, а хӀокхахь лар ма ца дина аьлла. Цундела и лардар бохучух лууш дерг хӀара гӀалатло ялар дац. Иза яла йиш йолуш ю.